Сахабыт сенолог доктора үтіу кейіннен сақа телевидение тігар. Олог бұтығыр көстер үтіу әдемі күдер үрттері үрттәрінің ғылан ағар. Олог үйігер ағағаз бері сайынғы тахарыта сағаланар. Онтоны хияқы күндік үрәчілер бітігір ордық табығастақ болуынден білеген бұйбар агитация тахағаланмытынан бері біт кейі 9 жастан тақсар. Онтон бігі бұ кәмінерге жоңғы сергеға арас етінлері тарғанар. Балағаны ен маңнегі күні чугахатыр. Чугаханьер. Онтон быйылгы жыл устатын тохары биеге 1 гектар сири боску үлери тухынан балай эмет кепсеппит. Онтон бүгін эме бутухынан кепсетекпит. Күн бүгін балығыны қайдағай, нелеріне тоқы болғымтону урохтағай. Бар сирбетігер қанлық документтердәк болуқтағпит. Бүгін ол тухынан кепсетекпит. Студияға Сахар Республикатын байғы долғы онын сергесі ғынығылары министерін сол бұятшы, кадастровай палататтан ұлыз бағылығын бастық ол бұятшы та онын мен документтері мәлбі қонған оңырар кейін үліхеттері, апшестіңіз білісті бетілдері, әкерін олар олар бүгін жа ағас кәпсетеге ұңырабыт күндік әрәчілер бетін 4-12-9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 -
Дорогой, у вас там была телевизор корячилер. Бүгін Нерингрига 206 айбылайны керен тұра. Олардан договор түрсәйіне 15 договор түрсілден тұрар. Оны 203 заявление төнерілден тұрал. Ол егер аннулирование бар, 206 заявление бәті төптері ұңырылданылығы заявлениелер, оны тағанан 206 именно отказ бар. Бонағыз отказ, те ойыр фондатын хеттен келіп бұд отказдыр. Қандық тоқ түгеннер көл оғыран отказдылыр? Отказдыра өскөтін бұл нормативтері кәр боллақтарына, Эскөтен хетти статья ыйлыбыт нормалары кэхэр боллақтарына тенне отказ бара. Онна бихеға сүрінден бастықы түгеннерге отказтар тоқыбар бұттары. Паспара хоқ заявление берәхендерін тұстарытын. То есть жоннор бітбәккәлер паспара хоқ бертілән кәбіс бұттары. Это бастыдан тұран, онны иккіз тоқтара федеральный информационный системе икки көрігінәк схема размещения ұңырар. Бірі болланы PDF формат, бірі XML формат. Оны XML форматын ұңыттырылдырғыр, әбіхәт бір кнопканы баттық тақтыр. Оны ол батта бақылырының бердіқтін системе ұппаташы өледі бар бат. Оны нетендік төптірі көлбет атқастар балыр, но технический характер дақтыр. Онтан сыйға ұңырылы бұд заявленияларттан, Атын жон участогар түспүтүттен хибәстән нетендік атқастыр ете департамент, те ойыр фондатын департаментын баралдырны. Тоғыды тақатына ойыр фондатын серігер біліңі білелі тұрыр хокон бұғытынан, кендер кадастыр учеты хоқ, ойыр фондатын участоктарын аренда беріқтірін сөп. Онын құмы ең нетендік участоктар Росреестр карттар күстіветтір. Отын сүрінден тоғыры қаттар балыр? Тон ұрақаттар бұттен бігеға білген үлелі ғыдер түген метерді көстен тұра біге ЕСИА регистрациялағын бара тұра. ЕСИА регистрациялағын, например, 445 олықтақ нәхеленілі органдардан бігеға 374 регистрациялағын тұрала. Та білген бе, бақа 615 нәхеленілі пұмыдатын ұпылнамышын органы төсі регистрациялағын әлік. Тенне үлелі ғақтақ бұт тоғдеда қаты. Тенне кейрен баранлар ЕСИА кейтбеттерін тағанан өсі кенлер федеральный информационный хитімгі авторизация ғақтақтыр. Оны авторизацияны ағырға ме көрілі, ғақонын көрілі процедурын ұрылы ғақтақ. Онтан кейрен баранлар тебеген төт ұпылнамышын үлестенлер, онына ме специалистерін анаталы ғақтақтыр. Оны білген бүкіндерге бігеға өлі баратур уведомленилар бұтығар. Бүгінгі түгін өметінен бігеға хетті тұншалты өсірбөйіз уведомлене керен тұрар. Улыстыр өлі лилар олдар. Оны үксе бігеға әте ғырырға тағандар бұт. Федеральный информационный система келдер әхімет бәдін бапуруға болыр. Оны бігеге маны бірей дөқтәк бұт. Балағаныын бастығы күнігерділі біге уведомлене тұттара бұт әрі. Тұттарабыт. Оны оқырлы документіңіз болық тақпыттен болдық? Әбіхәт, документіңіз болық тақпыттен болдық, оны әбіхәт федеральный информационный хитімгі келбеттен болық тақ. Құмыялар әрі. Онтон, алтыны бастығы күнігірлі бұл олық тақ байысалының органы етіне ведомленелер бартын хитімгі келдер еқтақ. Оны етіне өте еқтақпыттен. Онан балаған бастығы күнігірлі құмыялыт, онтон алтыны бастығы күнігірлі әбіхәт келдерін бітер еқтақпыттен. Иккіхінен бияға федеральный информационный системе бәйетті полномочия функция түлі әләбәт білігін. Итінне
Хукунга этили битин курдук биги бухатчи киремет онна системе абиатеру хиддур кях пуцуа билегин толору. Тон алтыни гылы тени улелетях петен аттылардан пока итинник хуох. Ол ихин бихе республика вытыр итинник ситуацияны бухарар тухуттан бихе министерство вот информационный хитимер киллер олар опыт. Оны билден тура бихе министерство вот хитиме патча улахана бьемга агылды батах болады. Онан сервер бит бихе нагрузкаланан арды системе вот, конечно, хамса туттуран халар. Оны билеген тока көрөктөп, сотко көрөктөп. Электронный правительство сервердер очоно скоро спүттүргөтөйга. Муну эти кире хамит бар болгондон рабочий местелер битин аксар болок бутна. Биха күчүк билген 15 рабочий местелер бут ол кына маратына токтон өйдөктөп. Хокон бутна биха уведомлениялар эбет муниципалдык терилли орион кенекилер яктак. Улат 36. Онан биха эти 36 районнар бут эбеге токун робот. Графикун робот. Ол график бүгүтне бийга киренер анын эле яктыктар. Билген бастыгы үлөлүү олор райондарда да бийи бүлүү бөлөк райондарда эле яктык бит. Одедак билер активне тинөлүү олор горной хангала сулууга намылдыстыра тинөлүү эле олор олор. Конечно, система бияти система курдук анан кандай мет үлөлөбөп болгон калып түгөндөр баалар, например, бага элдер күн бийи домен адрес бутунлар тамы тетенне күн аңардыта система бит вообще үлөлөбөт. Одедак бир дан этан атын системе тат системе көрөттүк бүтүнүн жондор болгону аны билбет болгондор үлөлөбөт үлөлөбөт деген паника бололор, конечно. Аны самом деле күндөр технический үлө боло туруп. Бүгүнде каңгыла сулуугун баалыгын бастык ал бият жыл жыттыр же эге улус кутугар балыгыня кайдагы ону белемден үйрөтө төтүн жакты кытылдар. Үтүкөндөн күндү телевизор көрөтчүлөр беги бу каңгыла сулуугун унун нелектер жалтта сүрүн задачы бут бу закон киритигер булар жоңго өдөтү сырдаты вопростор ал курдук бийвланы күн бүгүн бүгүше стракага НВКнан да болдун хагатнан да болдун уна баннердер ямыт улус кинигер этүрөнү кыта турабыт уна бу министерство ГАИС программатыгар уведомление хомьер үрөтүн күчкө кыта турабыт ол курдук тыгынчы төтсүстөн такка уведомление хомьян эти үле тетимнаттык бара турар деп надо. Бу сыл сагалынтан беги ханалас лугар 2-нче сир участка уточнения берилине олата ол игер булганы агыс сүз уже бар существующий земельный участоктор уточняется гынлар уна 2-нче күс участок барда документа бир ситеде ок болонду кайдак ГКН энник элбен тагастанан буланы үле бара турар. Он этим баравын бу законга беги эми бебит уктак жалта жомут нелек бит интересторын он возможностторын браптарын көмүшөт так бит окурдук буланы беги билген он бебит уполномоченный органдар белем болуктактар бу закон реализуйдурга окурдук билген он агыс муниципальный образованиятан бияха 19 району гытта он хетте муниципальное образование ди ИСЯ система тер регистрацияланна он өссө центр обслуживания курдук эти МФЦ курдук тоха госуслуги сайтка удостоверяет дир центрдар төт штука аралына ол курдук ди үлеме бара турар ол таганан буллагына биги те хайстатар сүрүнөн үлелир бит буллана эти мечерхиддер мечерхиддер битин буллана тон олуктаа жалтта нелектерге арагынайды кити вопроска тоқтур. Үрәлдер хорохтар буланы бияха МКУ-га закрепляйдылар, МУП-тарга цығыралылар. Но эти түтереме үрәне барадыр. Окурды бия бияхен төттігінші мәтчер гектар, мәтчер сир бар буланы білгенге тұрғынан төттігінтен тақытығынші сир уже закрепленный тұрар. Отчы түгарен бүгін әт яқын түсәп қаңыла сұлығығар тоқты қалға оқты. Отын, хемпир тоқ бар үләға ғырақыттар балылар әп. Эти билген эми Юстан Николаевна бирин курдук ГАИС система бийгилер битер тох карадык эти сервер токтур тегенден үлө бар ол таанан булатын бир эми бирин курдук эти бары 19 муниципалдык терилер бул бака уахетте муниципалдык терилди ИСЯга кирен регистрацияны хорох биле местетигер баалык тааны карадык бар токтабаты болу внимание нужно было дохать до того, но единственное,
раны дик тохтулдар подход тахтар. Дере, мигусель бак ки көрөчү итеп пип курдук балаганыга чуга хата же ыксал боллай еден болла ген бары үгүсел бак ки ону балаганы алар. Сеп күн бүгүн уйдамле яна камны бериктак бити. Ким ону лыктагы, онна балаганы маңнеги күнүгө дери уйдамле не берип болак буна ос күн баралы уктак бунда. Там манактине дёханада би билер битнен эти уведомленияны бастан турун кимнях бериктак деген. Оскотен документтер документтен барата бар. Ол кынан баран мен участвам кранысата бу кадастровая карта көстөп болдуган. Отчоуна вопрос бар деген эге бу уведомленияны бериктак. Бу ситуацияны багарак бытырды деген. Экинчи оскотен эге туганак жер хирги токто документ ок болду. Тону бияга обычай бүтүнөн биле. Хеменептер туганы жаллар, анан кимде келертен документ каан деп дебет, анын оттоо отторун курдук оттуу жаллар. Антан касыган көр биттере каан эре агалырга эре оңголлу бу документтер актар, билигин бар жөн документе бирдеги экени сок. Анык биле обычный права бүтүнөн туганы жар участокта жаллар, тинник бу билигин келен уведомленияларды деми берек такта. Же бир туганы жар толкунан бурун септе акты оңголлу бу документ сокте. Септе. Олкун ити аде токтор уведомленияны бияга билин олукта администрациялар комиялар олдур. Алыктах администрациялар кумуялар олдор, онна уведомление форматын бе алыктах администрациялар баралыргар тексерен турабыт, ким кагыкка тахаран турабыт, онан ким багалах ойти информацияны болон көрен, онна бәте берен сеп. Итинне туох ерденериден, өскөтүн эхиха уведомление берегат, онна бәгатер туох сыгыры жар документын оны копиялан сыгырды туохтак. Атын эхигиттен туох ерденбет. Онна эбэхэт бу администрацию лехетигер кухонолоромун карта киллеттерим ирдеммет. Антта колора балаганы эмаң неге күнүгер дери уведомление сургунан этиннери бердим. Бербергени астым. Жол контент документин убак кем болду колобраса? Ол кынан баран те берди бит, онна хокум бугытынын бие 6 ай тухары. Бу федеральный информационный хитимге көстөнөлөрөт. Бу участок кахайнак ди. Олайда бу участок кахайнак болон кинилдеге барбат. Сеп оны 6 ай тохары бу кеге бәтин документ ситоңостан беректе. Ситоңостор оны тохта. Бияга үксүн итинне кранысыты хакы жаһан участоктор бут үксә те дашнам нисте бүтүн оң холды бу документтер. Дашнам нисте бүтүн оң холды бу документ итинне төр бөхтөр бияга кадастр учетка 410 агыз тыгынча участоктор болон 110 агыгын 3 тыгынча та кадастр учетка кранысыта хокты. Реклама барды бу талгы контент капсыйак бит. Олох өйгөр бери салганар бүгүн биге сербитин кайдак документине тебит тоо документтерде ак болок тактып тийген жекепсетини хагалатып оттон же бүгүн ким бир кас бирди кени долгутар болокта этерге жери кимере теллагынан нигер кимере скавын хигер тоо документине ак нукта атар болот же бүгүн чопчу туга тектек биге кандык документтер ки бу эн бас билер сиринг отун документтере манныктар ден беришин же качан учалы кандыктар баалсаттар сатарсымын үчүн Тоди руку документарнен тоа не се ларгате ми телевид свидетелите дарбалар, ол ти пожизнено наследен владение ден, а ну телета постојано бесрочно еден бар булачи, он на биде кита собствено ден брили полон сеп, вот он дарбалар, он на олени не го се документар бал ак тенер, ос е биске била саналар, ол ол актах тареме действително документар атралар, и ник документар дах чон рили лерату таа дячалар. Это же договор купли-продажи два бухтера, каким-то нарабу полахтерна. Индик документ нахчоннор ЕГРПГ, это Росреестр Гакирен, государственная регистрация права аспатах полахтерна. Олджоннор, это он тохсус статья, тохсус пунгар олограннор, киннер уведомление вера как тахтер. Кадастр га турбут, Росреестр га аспа полахна, окей, вера законга иллаватах. Оттон, колобора, Хар бахтыр боллах бұны уведомлене берек бұны өпті? Хар бахтыр боллах ұты бәрі екілі қын әлі жегден. Орыс реестрттан запросылылық қына оны көштір ба. Барды енді участығын тұрбұтты регистрация аспытты оқты де. Олы бәтір интернет сетімен аманлық сайқы керебін? Сар бахтыр боллах ұты берерген атқас енден соқ берек қын сөп. Муниципальный образование, өтір ғырысқы округ. Кені чепчекті бірбеккелер, оның кені бірбеккелі амбаран, ең қатен сөп. Ең үже ұрыс реестра аспытып, көс регистрациян бар, уведомленен төйінлері беттен сөп. Обсайынан бүгін әтек қанада беге
бобсенен бары сақа серен улақ тақтыра, ұғы келінен әрі лақ тақтыра да болын. Қадыра өйбіт ханабы тұлар еліксе, беге мені әм сере, мені өм тұқыра ұттан кәр бұт серем, мегеттен кемдіңі бұй жер бірабы хуақтен, беге өйді біллағы білген даңы барым. Сәп қолауыра, бүгін бейін студия бұтығар, сұнтарылығын той бұқойны елегеттен төрітті, олқынан барын жоқ ұсқай қолар өркені білеген. Өбігілерін серен, олай бәтер әхетін, әбетін болуын сеп, етін ағатын болуын сеп, серен ұлыан бағарар. Олқынан барын кенен ұтуқты дүкімені оқ. Ол түгенге кені қайдық болықта, оны бағасы балығын ям бәйін кәпсәрі? Құлы бұра бейгі жұмұтынан мен күрәддіқпіне сайылық тен сайынақсын таққар хирдіқ болақ бітті. Отту бұд, мәдже тақсан отту бұд. Онтон ол сербет, білген құлы бұра ол сербет туақта документы оңғыл батақ, ол серб босқы тұрар. Оны құлы бұра мен бұй серге ұламмын, оттур сергенаммын оны сөйі итек қолбыры хылғы итекпін сөйбенген болар боллақпына мен қайдалықпын сөйбей. Документің хоқ болғаны оны қайдақ мен ұлар қақтақпын ден. Бопырос берек құндағы. Опсай бірағының заявлене берір болады. Опсай бірақ бұғытның білеген үлілі тұрар бірақ бұғытның ән ұлықтақ бәйіл сәлені органығар заявлене берек. Заявлене берен оны опсай білген үлілі тұрар хоқуын бұғытынан әне жүй жастықын ұңыттырын керен баран. Олата қағыққа бейбілене берілдер, бір үйоны күйтеген, өскөтін екес кейі бар болуына аукцион берілдер, жай итіндік опсай тұқ. Оны ол кемге, әне итіндік процедурына аға тұрар кемге, өскөтін ұжы алтыны ұйығардылы өспейден ұңыттыр батық болдақына, атын кейі ити әне жастықыр заявленін атан бетбет. Тоғдет әкені олықтақ бәйесіланын орғаны тіне атқа аспер, тоғдет әне заявленін келерге ғытыр болдады. Өйденерді? Ол түгенге өведімілене берілдер тұқты? Тұқ өведімілене та. Өведімілене берілді бәді, мен просто заявлене береді. Просто өведімілене береді. Ола бәтер бұлай кені саңаттан ұңаттырыр құрдық. Саңаттан ұңаттырыр құрдық, заявлене береді. Өбетер бәдің 199 1 октября мен кнопканы баттыбын да. Кнопка баттабаққын, онына керенген әрдеттен бәлемден еқті ақын, оны рухы қайдақ рухы дүргін, туу күнарген, қайдақ заявлене берерген, онына балаған алтыны басты өкінер керенген, онына бәйін рухы дәңін олық бұрыстойды күлдіқпын сөйлдір. Итені ол объявление бәрдер бәқі, ұй күйіп бәқі. Отыт қону кейінен әне те участықын бәне дегер тұтарқы хайын болып. Антон, оны қадарым, бартатан арайлы итігер дебі күрдік болан түген бота қолыра, атын кей баттың хөп болы? Атын кей баттан кебеген сөп, елі болан мен құлы бұры оны хатан батта батақпына, мен батар болағам де, оның білекпін нәді, кейрем мен. Пример той бұқой де, той бұқойғы тоқтен, 234, бігеға республика өтір, 234 негелені лақпын, ұтын ұполномочыны орган хатан интернет етіме қоқ болан, бұ ұполномочыны органларға, территорияларыға айбылынен ғұрғына нәрі беріпті. Құрғына нәрі берді. Оның той бұқойғы, оны үскорастыра мөлтіқ болағаны ән құрғына нәрі берді. Онтон ол сұрғынан бербетін құлабыра, алтынғы баста өкінігер күнопқа баттыр жөн, мен қайдада қасты бұны құрғынан бербетін, кемері бағар күнопқан баттан ұлан келеді. Ән өскөтін ол 234 органлар істерігер кербіп болағына, ол той бұқой территорияты, например, кербіп болағына электронны хайбілене ити территория хатан берілді бәт. Онтон көп заявление береді, оны өбедімілене береді әптемі дәвармені? Береқыл сөп болар. Ол күнан бұран өведімленен әйеқа бәйіғар мәйді ғытар болар. Алты үй тұқары әйеқа өнді көсті ғытарманына кейі бар. Алты үй тұқары мен ол заявление толыр болар. Жоқ, документ толыр болар. Ол күнан бұран хатан оны 319 федерален хөкөм бұйтыны оны хатан ұрғыда бақты. Бұна бірмен бәйті мәйді әйтір болар. Юрксанкан ұттон өведімлене бер бітін кәнеттен қаддары серім бұл қарысқаллақ болы ден кейі гарантиялақ болын хөп. Именно гарантия болар уведомление хомуттарар болады. Дачны амнистиялау жынныр тұмбиялары тұқпы дұқтақтар болады. Икі тұғынча алты ғылтын үлілләбеті етеге көнбәді. Он ғыл асты. Он ғыл тұқары, оттан пластунскайды да ғылдан тиен кеге тұқ оңыттырын хепет болады. Документ оңыттырын. Ола та государства он ғыл тұқары әйеға береме бербеті. Бұл маны оңыттыр оқтақ өттен. Онтан өссі әбей алты ғы берер. Бағалысты бұрапқыт барын бегіргетінде. Олады бігіргетелілер. Жа ол кәнеттен, өведімлене бербетақ болаққына, атын кейі берер болдағын ұғытықон жерес. Оны бұғар сақыр. Мен бұрапын кәстілер, дәнлер бұл сұт бұғытынан үліліге қайып. Оны бұғықон бұғытын, кені бұрапа кәлі бітін, білбіт түгенеттен алты ұйтықары кені сұтқа хайбылыне түйерін сөп.
Дальше мне стоит вопрос. Дальше мне все надо межевание цухлых, по простой докатеха, в особом порядке, да? Он тон ол межевание цухлых по на кадастровой карте аки бепалади. Гражданин бәйте-бәйте ерталықтақ. Бұл кенеға опсайының хамы бейіға ұрақамыт бейіталар бұдырық. Меға бұл жастық нада дұғықты. Джон өтіктен алтынни бастай күнігер хүрен барамын ғайбілене беребін дұғықты. Меға бапшы бін бұл жастықы туқын ақтақ. Жа он тұқаған бұл харам барамын бірден ұручқа тұтанғын, компьютерін, мүшкатын тұтанғын ғайбілене берекқынан. Туғы күнарғын білбәк болаққына, хабилениене биерерин хирген урухи дурунда уступ бол. Тоди тахатна бияка эти нерингри территория те биерахеннергар итинник проблемалар баратлер. Тоди тахна канна да илалларин билбетчан келеннер эмекон нери турахан болар. Ана специалист бияте хубелен амалан кини кайдах дукунахтан куран эти многофункциональне кин специалист рекомендун тиндеме үле барар. Ох, дальше вас амнистиен ламбаран в нивелени бирде халбу джоннур. Ол сидерин далеко сюжетный гектар на будет тюген энергия хайдах болари. Ханнек сапун действует. То на суд пахар заболдач. Суд пахар. Арбитражный. То арбитражный. Федеральный суд. Общедрительный. Федеральный суд. То есть пошли на лах и арханы на лах. Леван, а что гай бьет яхканы? Был бы метильвикке. Ага, мен бұл ана, бұл анық емеді. Беге өйдер история бұтыр, бұл анық кім айгынны процесс приватизация олар. Ол аты ол ана, хебейске тәлтелер, үлелі олар бұттары, онтан әмеске тоғығын ұсыларда аға, бүгенлер ол қатындық документ олар онлар, акция, негенден кеге білбәт өйді білдері кейренлер, ол документ олар еті бар бұта, өй сына олар еті бар бұта, приватизацияны өйді әне бұта. Ол приватизация беге үксін хүйтер бітпет. Бұл маңында мен беге хүйтер әрі олар ауыд. Беге оланы өйбіт сына бұта мен бұл хокуан туғы әтерін өйді әвәкі, істі әвәкі, оны жон бұл землеустроителлер, администрациялар, жонғы түрлі ғыдер жон әтәлілер, кәпсейлілер. Бұл процесс уведомления, құмы яғына кадастровы нөмірі лағын, границыны, координаты лағын, хүрді ақы ұрақындық бара тұрыр. Оны күлі өвері олар бұдақтар. Саны да бар, жоқ сүй да бар, хүрді ақы ұрақындық бара тұрыр. Манна, мен тоғылан әдемеді, государственный органлар хөп көлі лектерін әді. Бұл хүрді ақ ұлаған әлбәқ кейіне тарияр түйін бөп құрыс. Технический арас алғастарын ең тұта көкендерінен үлілені хектерін әді. Государство бәйтін, халалтатын бәйтін чиновниктерін үлді қалалы ақтарын хеті үлілі пәк көлірін. Землі ұстрайтелдер хепілен отпусқа ағы жалдар, отту ғы жалдар. Вот, мандалы... Вот, земли строительные, мы, тергадери, или хоконок, нехами, дайар было, а не было, то... Это исторический, улахан исторический процесс продукт. Ага. Кеги өйін ханаты улар ейті. Бу, қаханыра 30 сылларда ақы бейі қарцықалақ паспорты был бұтті. Бейі, конечно, поколение өйдеві, но хаста жүндің өйділдер, қайдақта құрды сүйрәхін сөпсілген бол бұтын. Ата, онның тойын бұл ағы білейін ол. Ол онда кеме процесс баранырыр. Кеге сере оланы бұл границата координаталанматақ болдағына. Кені херек оқырдық боланырыр. Мен бүгінгі қолыбыра кепсетейттен бұл министерстве Нүргістан Николаевна әтпетін. Қолыбыра оланы әйіплен Нүргістан Николаевна әтірді. Уведомленияны құмия өттен. Бұл уведомленияға оланы әбі туқ ғырылу оқтақ. Бұл Серханан бары тоқ схема құрдық, компьютерге кәнеке ғайысқа келдері специалист өйдерін құрдық ұрғыдан ұлықтақ. Маны мейді әбәк олар ауыд. Хеті оланы системе мен ұлыққан ұзбойы бер әрі тұрыр. Оның оланы, әйтінне, бұл эфиріндер мөкөрді қай жүбіті, оның оланы, мен өсі бейді тоқ оланы дейхім ары, уведомленияға кейі сирақынан бары ол схемандан ұрғыдан ұлықтақ.
бихи интернет бутанагар, интернет бутулеветигар, землеустроителилер коротко кирэннер киллерэр олралдар. Ол онна информация хуялар кэхта. Ол гаиска сир киримен хэн. Тэхинчандан туах документ хамсыга. Манна улана эсэ бирет яхм бару. Уведомленияны бирэ болаха икки копияны хурюя ханады. Бир копияны получил буманных специалист дататын хурьян, ол оны төттөрү ылан кэнеки суттахарга ылыханады. Элбэх сир уведомления берлибиттен хүтан халыга, компьютерге келдер яхтара хуа. Эйду нас алгы кэсэ яхпы бирэн реклама бардым. Олақ өгер бері салғанар, бүгінде бігірджік сир бұ тоқ документтердің болуқтағы ден өстігіл тоқ олан кәпсетел ұра бұдды. Білігін әтетін әрді бұд земле устроитель өпіска баран қалар сайын кенеме оттуын мастырнады жа бұ маннық бұйығы кисторической кемге тоғынлық балығыны таққыры ден онына жа. Кенлер түйі компетентнайдері өпсінен кей бүгін-бүгін әтеген сөкті бары бәлемнер, кенлер тоқ туыстықтары көрсеуқтары оға жоңы сіргеға үйен кәрден көмілігін беріқтары ден кей әтерді бүй. Тәнтине этергеһин бир устук булат. Биһи министерство билинги түгөнүнөн ча тох пар улустурга төрүлөлө халыра бу деп. Бебит министерство специалисттери хүлбө үсулугу керек дип би. Именно так камын каз бирди улуска тенек специалисттери көтөрө көрсөн семинар ыталат. Оно тагана те котугу улустар бутер видеоконференция бүгүтүн ыталат бу деп. Но каз бирди кихине көтөрө Бігігі кәлер көмітер, конечно, интересті ақ жоң кәлен үлілі әлілер. Вопрос бәға керер, қаз бірді администрацию үлі әйтін бігі олар соммут, тәңі әйті есіға регистрацияланаларын қайдақ болуқтан, заявқаны кенлер жоңға қайдақ ұрғыдан көмілігін беріқтақтарын, бәлері қайдақ туғы дейістен ұрғықтақтарын, қайдақ регистрацияланықтақтын, полномочыны орган бұғытынан туғы күніқтақтын, тені бартын бұғаран берін, уже бігі ете басты көті хімеқ бөтін бітерін олар бұтсеп, күн-бүгін. Бұл балағаны еттен, балағаны сағаланы еттен бі екістен кәрие бары бұл дейті ұлыстары. Ме барытын екістен, үргітен тұрамыт, әме бұл білігін ұжа ұлыстарға тоқ күнілі бұл дей, үліғатын қайда қоңырын олар ауыты, онына білігін тоқ ұрақаттар бағылыр еден тоғыды, бі ұжа үйретілен кәлік бітті. Ити улета боло, оната ханам бихе уже хурай нигеленина кытыр көрсөйөн үлөлөх тахпыт эти. Балаган ыйгыр бихе тилөнө түмүктөн бүтүрөх тахпытын санаан олору бут. Онтон опуска бараган дейт тема. Мен билер бүнөн чахама өлбөк землеустроитель билеген опуска хыддачыта мена каңыс улугар боло. Мена каңыс улугар, онто оде так кана кинлер колку хогустар. Колку хогустар, онто мен бэн билер бүнөн бу Росреестрдан айдарынан өскөтүн Илинеңәр улустарыгар опсайынан сүрбәча, отучча тұхынча участок кадастырға границыта соқ болдағына, мәңа қаңғыласы ұлығығар 2 тұхынча тәнәрі тақсы участок. Ола ата кенелер, әте данайдарын 31 нәхелек ағаяқ күнінен бітәрі бәлергер әрелләк олар олар. Оны тағынан, мәңа қаңғыласы ұлығыға олық күйіске хасқыттан өлелес біті. Бо именно ранее учтённые земельные участки, кадастрга турора, ханга тоа дека хамбили бастатан туран намнар пилотни проект бол буттергар, оне бихе каз бирди нехели кариен улелехер битер, оне кинлер намолухун катаршеста, лахар боланнар етине туох улебар яхтаан, онтан бастака элитен уже истеннер, оне намолухун катаритен улелехен кирен бар буттер. Онтан атан улустар буттер, онтан Үліға қоғына бары бұтыр тәңгі тарғанар, онан хемір опуска ғаджақты ақтыр, опуска ғаджақты ақтыр. Ол күнан барын тені үлі тұқтуан қалы құқтақ. Ола та ұлыс нәхелек жағалты тәтеніне хөптәк үліні ұйтан бұ атын специалист заявленіне ұлар күнан құқтақ. Оны атан заявлені рухидді ғоға дейін еген вопрос тұру құқтақ. Оны бәйті, оны бұлан, бәйті жағаян границетін ұрғыдыр кәқтағы жөндір олдыр. Оттон, бүгін қаддары, әтіргәдерін әлін яға білді ол күйі барса, бейік сұйбыт, ұғылия бұд, сирақ оққалық бұдтен құттына бұд, оны бұ, әлеваны үші метерді, ол тұхыншынан кейі документ өз бойдан қалағын, хүйтан қалы, бірден ол күйер кені, кенді ол күйері түйер ұнна
Тон, конечно, руна, кто дитя хотя системе тимир барата раз полный, плаканна тох келен сбойданен бигида бильбепт. Она биги каз бирдик джазки бите мя долгу яртан, эби бяби долгу яб. Тон дитя хотя к джазден беспокоиска нартан лракна вас полдать. Она биги джам мутон итинек стояне триадбек на аджона лиха восток тут танкаптан, окна мы септях тут тут танкаптан, эти уле бите битериахтах. Потоно документы скотин сютан калер дир була хотя бигиха специалистер билен олралдар. Эти тох парк ирбит документлери кинер бартын электронный вариант көрөлдөр. Сканируй дулдар. Сканируйдан баранлар эти заявка сыгыры туталдар. Ол сыгыры тудан баран федеральный информационный система килдирилер. Олата барыта кинер бирбит документлери информационный система бар болукта. Анан өскөтүн бирбит болгон эти Леванович атерин курдук кыдык распискатын улан калык канаты бул. Өскөтүн канды комет специалисти тоонан жалагайынан хатан кийбет агана бу маны турурсаргаден окунан баран специалисттер өйдөн алралдар кинер дине сканерданар она сыгыры тунда эти документтер информационный система келдирехтер. Сеп. Бияка бой мекенге сиртүнгө тийтин тоонан туак төлөгү тылды бакка турар. Отчого бу нелене кайдак серенелер экен кратчуу деп. Тэй мекану лугугар бүгүн атын видеоконференц связь болбута. Он буйнигер даан эти биги мыйтан симбирүлү лагат жавот эти видеоконференц связь болгутун комойок эн биге мекану хатан көтөн такылып тон неделя бидирерис барарын. Четверг баран барман аңыз четверг лонну хатык бутунат. Аны биге бремеве тигин боламут онна хатан барбакка жавот. Антон специалисттер билеллер. Билер бетінен қамығы елі өлі тұрар, оны қамығы елі елін бұғытын антон. Эте документтерін, оны эте республика Илдарханың ұқағы, мұныс 09 номердағы ұқағысты бұғытын, кенлер өлілерін білімден ұжығы тұлдырар болады. Светозар Семенович, әлбақ кейттен айтты кейлер. Бұл сердер бетін оңырар бұтығар туақ қатшыны төлі өқтақ бұтай, төхі қатшыны қанны төлі өқтақ бұтай, туақ документтердағы бұл өқтақ бұтай, денхен бір жан өйді әбетті, туынан чөпчу құрыды берер бағызды. Сирангур тугар катчы ден именно межевание ден бар. Ол межеванияны кадастро инженер ден аттестация ылбычонлар. Кинлер эле координатаны хуттур, кинлер эле участок ийенин баары кыктакшынар баалар. Ол дерем электрге баалдырды. Кас бидде улуска баалар, ага дегенге ай хук, улуска обязательно баалар. Хакайны дүнөн 3-3 чекеке кадастро инженер аттестатын улбута. Он бир кевет булус көлөлөр ден болбатак. Он сунтарлуун келин ходжу кускай кадастр инженер оңурунсөп билгин интернет нөңө берилдер кыктах документтери олхин интернет нөңө электронный почта нөңө кепсетен даганы оңотурго. Аны ким кепсетекте? Төлөөчү ки заказчик сир кахайына болар. Аз кинди ки алат межеваний оңотурургар бетигер инженер булунукта. Обязательно кин талан бети булунар, онна кин заказчик бетинен договорной или оттуда кадастр инженер кодугати яхтахта. А то билигин иксин кадастр инженердер картометрическая методна номер витянолардар улелилдер иксин. Олата картаннан көрүнлардар махолора фисте картатнан холора ориентирисигине кайп холора. Оннук нормалы картан көрүнлардан ки билден тура таксывак кадан оңурунчуп. Тем более холора тохтар кодухалар, баханалар, кинлер үксүн айылка гранысаларынан туралар. Холора алаас болдун, бүтүнүтө оюрнеңе оюр граныса болон турар. Олхин эбэхэт таксан кемнире холора картометриске методын оңору болан аны табык. Топосъемка еще топосъемкалак болот таксыбакка оңоролор. Отчетугар болана эти инженер отон коютур, бытардар, түгенигер колора устук баяп. Тину кадыр кинлер үлөлөрүн сүрүнөйин ийин курдук. Итинде договор подряда баттарна да обязательно. Он ол срога кайда оңорора оңорботогуна петне хагына бартайылдыкта. Кайда төлөөн барахана төлөөнү жигинен бартын эрде төлөөн кибер коган. Үлө тутан баран төлөйт деп атар. Биһанын эрде төлөйгөн, биһанын битегерден болуп. Он из Сибири, мне не подряд, который я как кадастр инженер, тох нынге биринчи портал нынге электронный биринчи, олхин кинини онно то договорга микелдер я как бу кеги эн оннугар доверенностьлан кадастр учету полностью ардыктах. Улате я как паспорт уже алам бирихтах.
үксін жандар договор ұланбарандар, бәлір ол кадастырын жүйінтіме жүвой план тұтанбарандар, кадастырын палатаға жән тұттараллар. Онтынан перестановкада откасты болланы ме кадастырын жүйінтің көрді жүйрелілер. Ондық бол бұтын ады тігер договорға полностью межевание орган, он на кадастровый учет и таган день до города ханале. Он тон цена, тон минки некоторые капсеты, то ходи капсеты бьем кемул. Это не установлено и цена бар день. Реактор бы тага. Он аман он таган он то билен туракинлер, холери би уронгоралдар, он он тон идна нам болон сабе. Когда строительство бары индивидуальные предприниматели, это коммерческая организация или это баллар, ООО или не это. Самое мягкое вооружение, что сегодня не отдельно. Вот эти идет ведь, когда эти межевания от торга инженерка хочу то любить, тебе стакат на, это то кто любит? Он то. Тебе баллары от меня. Холоврите намнар са сюлелеринен кордоко кинлер улучшу дюнен икки тыгынчатынера такса курдугаты. Межуанин урарга кинлер гэнэ тюхерендер. Окудык ханнер улусеме бэта олухтава полнцеп тюя таңар тыгынча му бир участок оңрор сэнэта дэн. Муэнэ кинэ оптом ол кадастров инженеры кэтар кэпсетэн бэта бартын хомуэн туттарары гэнэр болнцеп. Оттон Госкомцен рек бирке хабар сүз бир номер да Госкомцен рек бирке хабар ол бүгүтүнөн өскөтүн кетек же кайс кетек же тураганы гар кетек кайс участоктор гар дач участоктор сат участоктор этине хынаты ити бирке хенен улуктундур ол көмөр ити именно кеме үлөтүн кени кадастры работа кени онтон бу кадастры инженер атын өгөнү оңорор этине хынаты бу хылды вакыт урулат мен кадастры чок кейден турурар гар меха консультациялары гар брапын регистрация туспагыны болот элени тишите дарс менеш эт тәтерде подряд договорын төрсек тактар оны ал подряд договорго оны тух кадастр инженер тух өңөтүн оңроктагын оны бартыны яктактар кеме үлете кадастрга учокка турурагын регистрацияны ытагын итеңгөлөрүн бартын тус тус багынатын ыян туруннар оны договор төрсек оны олокта бейне халайыны жалтата олор кадастр инженери катары бөлөктөн нелениктен хаяп кохумян баран договор төрсөн деп болот оны каналлар үч Бригино чано болгон же. Дагаттан улахан тутулуктак болар. Бүгүн бериге күрөчүлөр мен хор күрөчүлөргө баныгы баарылык бит. Свидетельство регистрации права демарде, катарха кумаха. Право собственности. Бу манна улана бехидачная миссия бит. Бу маны бу документа грейдан баарын бери хайынде. Сәп билен реклама бар деп жол кенттен ол катарха кумага бу токсолталагын аятырдагыны баарык. Олох үйгер бери түмүктүр түмөгөр кирди бит. Көрөчүлөрдөн үрдөгөл багытылар кирдилер. Ондан ки я катаркоюм нөк документи токс болталагы кандык түгөнгө уведомление бер бере бит. Дачная амнистияга бар жөн уведомление толору бут туу сок туу ден үрдөгөл баг көрөчүлөрдөн айтылар кирдилер. Ону же баратын мандык бөлөктөн жака чөпчулан тейти коройдуктар. Де кыл свидетельство ден свидетельство о государственной регистрации права ден барды. Ол документ берилле полбута уже быйылгыттан уже бербеттер. Хыл курдук кенене бороста маган А4 кумага бере адиптары. Онтон тек кыгылардаганы кенде те защищенный гузнак кумага тете дегенен те мен документ мен барды көмүскайтын де государство мектейлерен праваң бар дейр документ эте.
Белгим была свидетельство верлет, только выписка из ЕГР поверили. Единый государственный реестр прав тем бар. Оно кирбетер джоннер уведомление берет. Это был кирбетер джоннер уведомление, уведомление ден и ебит. Был уведомление джоннер и все и девять тер. Был тугой, айдах был ухтага ден. Был уведомление бхера свободной формы нам булар. Оно обязательно атын, гулун, кадастровой нюмерен. Оно бухир эйені буларын меккелли документер бар булықтыр хептер. Болох тахтар. Антон, он на манду тюгеннер бар болан халачилар. Единый государственный реестр прав киббиттер, ол рен картаға көсебетақ джоннор. Ол джоннор көннері запросын ұрық тахтар, запросын ұрын барандар ол кумақы ұлалар, хұрук. Бұ әнгерен чақчы бар ден. Оның бар бұл бұдың кәнне уже бұл үлігеттер, технически үлігеттер картаға келдірәлілер. Антон, реестрге хоқ болаққаны, ән әбігетіліні өдемлене ұдыққына да, қаяндығаны. Ол оны документтер болар, ак болалар, әйте барын ак денетен артықтыры. Акқа распоряжение болуғын хөп, указ болуғын хөп, приказ болуғын хөп. Әбетер договордар баралар. Договор купли-продажы, нені, ренты, сервитон. Оғылары. Оқ, Антон, өте бір түгені өте түйек қайнары. Қолыбыра, олықтағы земле ұстыра етіл, чөпчі білер де бұ кеге сері картаға бар, бұ кеге ұйбан оптар сердері картаға бар, хеменептер жерлері картаға хуаға біттен. Кені білер де оны? Қалшығы қанттан білер? Публичті кадастырай картаға керен, білер кақтақ. Уведомленені тұттыра бұраптақ болады. Свидетельствалақ ке. Бұл анда бұл күрті қарғында, сұйға информация өрін әрі. Свидетельствалақ қатар қай кумақы дейді, бар болығына, ол оны бігі pkk5.rusreestr рудян сайтқа керімет көрәбіт дейді, ол оны қығыл границата қоқ болығына, отчығына бігі уведомленені бір ехті ақпет. Ол аты, аны тұрым бұл анда бұл маңдық ситуация. Оны бүгін ғана бір маңдық болуын ә бастан баран запросын орынды. Олара кейеке елі кітар баран біл сияқтақ болады. Ол запрос өр бағай орынды. Интернет жоқ. Запрос бұдан тұйға бапше интернет жүрелі. Ол запросында қачылақ. Өсі бейді түтінімен қай қайынары. Мен свидетельство регистрации права собственности бар болағына, бұл мек бар болағына, өчелі мен олынан осқайын қалы ұқтақын. Тойдерген, бағар, мен серем границата, координатата оғылы. Отчығына, мен бен басты білі бір босқа ғаны түңәтелдерге бара алып кәртақ. Онын мен уведомление берер бұраптақпын. Үшіге, әхі оланы интернетінің керенгі бірбекілен көрі кәртақ болақытына, ол үшіге, өчіғаны ола уведомление бермек қалын қалыр түгенегер,
оно бу хире дальневосточная программа нан хире атын киылан кэхи он депти. Оно путнёнгё илан илык бахэ. Хэм ол федеральный суд, оно ирхан ханалах адвокакын тольёхан надо өр бреме бара. Ол ата хэмир бюджетти көрмэ булладе. Эн төхэр бреме бюджетан сирге. Отон тоо, ол эн качы төлөвгэн каякан возмещайды дэкко хэпти. Кихи качытлыгар сүйттерар гэхта. Мен холу бра адвокакы хэпэт хэнчэм хэм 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 заявлением к Рубака. Вчера свидетельство, граница та координата того свидетельства, не гиле не хэтум брэгэн гарбар. Ол он идёх хэйн. О, от чадыгар ол джоннар бараннар ол ухтуақ салалтаға күн харсын яққа, хасын үлі күне болла, ади. Бараннар уведомление беріндер. Ол ухтуақ земле устроитель, эбетер халалта, жахалта специалиха, ол уведомление лықтақ. Он на то, что они мне кирвок полагают. Полагают, он увидел меня не бери. Кем я ходил, мы кого-то он арбаб полагает. А ну-ка, хэ, бу хангласкула это лер, бери ты хинча, ты сюс увидел меня на хумиен олоровите. Бу хангласка бар участок, он до брыгин гартибет. А кинлер была она, хэ том брыгин гартибет яхтахтер. Олата тэм это эльбах. Том брыгин был бат, манна хангласка. Уточнённо хох, бутан кра то супрэ. Улигин ник блюдо ханак драматизирует давка. Ари спокойно хостук. Это ха, эти были бородуры. Ты ничего не стенте. Бежен ден, он не хотел ден порядок требит была. Я хотел, бо олата ты ничего не гибели не надо уведомление на. А на турах хангла сувуга была на. Бо манна хангла сувуга. Чего узкой там же мы это стенарил дорог то. Туристический объект арга. Иламка индекинне. Сид бы это ларил дорог. Во, а там были гимбели не вар была. Были гим на ха манна гай манар эксир кататы кайн. Ден гимбель бежет обид не гляни. Я декататын документтер бит ноорок кай ол кынан бар. Бит одол гуя. Той дерге государственные органы кыматта. Кыматта бихи билен олора бут. ГАИС, ГАИСка кинлерэхэн бастыгы эктап кадлы барта кейде хуа, уңдамлени барта кейде хуа. Олихин бихи дол гуя бут, онны уланы. Бу хокон кейрен, ғымиен бастыгы күнігер, 199 хокон, босқа гектар. Ол кейрен буланы бихи хақа хиригар олар орджон, дальны восток олар орджон, бихи права бутын тоха көмчүлэхэн тахканарэр. Уна ол массава көмчүлэхэн тахканарэр. Ол көмчүлэхэн сыны тыгар тахар даха, хоккова игар тахар даха, миллиардына хоккова. Жаратон бүгін бейбе әбітін күчіктағаны бұл общественный бірістебетелері әйге бұл серден жа ұлақан ғруппаға әлбәқті кеті тұғынан ұрдығар көпсетегер әбіккет, юристтар да бар күт олғынан баран жа, чөпчі бір құрую бүгін оттың мен абырылды бұттияны бұт олғынан баран жа, бейге әлбәқ оңынан орар кейін мен документлерім ден тәрілікті бар. Бейі республика бұтығар өлдің әлбәқ филиалларда, әйі тұқ сүйбәне тек қытын сөбі, тұқ көменен орағы тұй, нәйленіне дәйгеттен тұғы күйден сөбі. Үйтөкенен кімді көрәтшілер, өттің бейге мәйі документы офис бұтығар, әйге өтібілген дағаны ұла тұра бұт, чолан әттеққа басқа гектар ұларға, хаяпқаларғыдың. Бейге алтынне бұл маңнайғы күніттен, әйге кәләңгет кумағағы дағаны хаяпқағыдың ұрыйы құтын сөп, электронна да кәләңгет бері құтын сөп. Өскөтін әйге чоланы тұмбы ағасастық жанғыр бұтығаран әліттаққа өскөтін әйге интернеті сата баппыт, күттіна бұт ден саныр болы қытына, олық күттінан тұрбаққағат бейеға кәлі қытына, бейеге специалистер бұт әйеға ол регистрацияны ағар ғытығар, госуслугида регистрацияланыр ғытығар, Надальный Восток.РФ деген порталының ғайапқағатын бер әргетігар, бейеге специалистер бұт әйеға хөбелеан амалан, көмілген беректтері. Нұн Михаил Тугабекханы? Вопрос тұр түнен, бігі региональный центр телефонного обслуживания өлір, телепен консультирование түнен, ағыз сүз хүрбекке 16 ден, алынар еген вопрос тұр. Еті өдіммет түгенлер ұйтылығы қағып. Өдіммет түгенлер ұйтылығы қағып. Оны сәбі әтем әті бігі центр бұтығар, кадастровы инженердер ұслугылар әме документ берек қағып. Оны мен межывание бар. Бігі офистар бұтар кәлін әме көрдігім әті ол негелінені нады олағаны кәдергетін көрдік кәдігіпті. Отто же бүгін бігі күнді көрәтшілер әйяқан амыт бұл сербет қайдақ документі бітейден әмек көхен далылы бұд әйяқа мүхана бар хөптіғ информацияны хем бері хататы бұд дияны бұд бері бүттіміктенері бұд дияң келі оныттон
эти канады хим бүгүн улар сыны органдар тойтугуда кыммакка олор ден эти механа барсыга кенлер оттон билен турар техника кайдак кыярынан үлөнө хамнагы терен үйтахатылар бит онтон же нехлени локтоктор олорун туран калбаккагыт каяңгы каятыр даган локтак салаттагы тиен үдөмлени хурягыту сергит карталак тутук документтердеги ден баран каяндагын бил сергит болгучулак болбут онтон наха терге жери бу ыксабакка кылып бакка балаганы эгер маңдаги күнүгөр жерин халалтага локтак жалтага тиен билсе кошулат онтон сердяк болуң сергелак болуң сылгылак болуң денетеллер олок өйүгөр болуң көрсө кадет.